Pemirsa, kita akan masuki habar nang penambaian. Komisi 3 DPRD Banjarmasin jelang tutup tahun memilih untuk melakukan inspeksi mendadak ke beberapa tempat nang menjadi tupoksinya, di antaranya kawasan terdampak pembangunan Duta Mall. Pihaknya sudah melakukan beberapa kali negosiasi dengan beberapa pemilik rumah. Komisi 3 DPRD Banjarmasin jelang tutup tahun memilih untuk melakukan inspeksi mendadak ke beberapa tempat nang menjadi tupoksinya, di antaranya kawasan terdampak pembangunan Duta Mall nang berada di pemukiman warga di Gang 5 Sejati, Jalan Veteran, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 31 Desember 2019. Menurut perwakilan manajemen Duta Mall, bahwa pihaknya sudah melakukan beberapa kali negosiasi dengan beberapa pemilik rumah nang terdampak pembangunan gedung tersebut agar rumahnya bisa dibeli sesuai dengan haraga nang berlaku. Bahkan penawaran ganti ruginya ada nang lebih besar. Namun sebagian warga masih tetap bertahan wan hanya minta diperbaiki rumahnya. Pihak Duta Mall pun menyanggupi perbaikan tersebut, terbukti ada beberapa rumah nang sudah selesai dikerjakan wan ada nang masih dalam perbaikan. Pemilik selawas rumahnya dalam perbaikan disewakan tempat tinggal sementara. Sekarang yang kami tinjau ini kan lokasi sini. Boleh dicek satu-satu. Kada, artinya anu, kalau kita melihat ini kan, ini kan ada diperbaikan. Ini belum, ini belum. Kenapa jadi belum? Jadi gini, Pak, kemarin ada opsi, Pak. Jadi kalau kita belum perbaikan berarti yang pemilik rumah dengan pemilik rumah kita ada nego jual beli. Hah? Nego jual beli. Jadi kalau dari pemilik rumah sudah nggak ada nego, kita perbaiki. Sama dengan hal tersebut. Ada juga kan rumah yang saya rusak, dia disewakan di rumahnya. Oh, berarti ada dua opsi gitu lah. Ya, kalau pemilik rumah nggak mau ada nego lagi jual beli, kita Ya itu sampai kapan itu deadline-nya itu sampai kapan? Ada anu batas waktu misalnya. Kita serahkan ke pemiliknya, Pak. Oh, ke pemiliknya, berarti pemiliknya yang menentukan. Iya, kasih opsi Pak Anang, apakah masih ada nego dengan manajemen? Kalau masih ya sudah. Cuma kita perbaiki, kalau mau dijual nanti. Ternyata info terakhir belum ada, Pak. Sehingga opsinya ya sudah, kita carikan rumah sewaan di sekitar sini. Keluarga Pak Anang bisa pindah dan setuju gitu. Jadi itu rumah kosong. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kunjungan ke Gang 5 Sejati adalah untuk kedua kalinya karena ingin menindaklanjuti progres dari hasil nang pernah disampaikan pihak Duta Mall wayah pertemuan di ruang mini kantor DPRD Banjarmasin beberapa waktu lalu. Politisi Partai Gerindra ini pun berharap segala nang berkaitan dengan warga harus bisa terselesaikan dengan baik agar ke depannya kada menimbulkan permasalahan baru. Maka Muhammad Isnaini meminta pihak Duta Mall untuk menyampaikannya melalui data nang tertulis. Penjelasan dari Duta Mall ini kan artinya mereka sifatnya bertahap, ada yang dibeli dan ada yang diperbaiki. Nah, dalam konteks itu kita memang menginginkan bahwa hal-hal yang sudah dilakukan oleh Duta Mall itu disampaikan berupa data dan apa, real yang disampaikan lah seperti itu. Nah, berkaitan dengan keberadaan apa, bangunan sendiri, ini kan saya kira juga kita berharap bahwa pelaksanaan ini kan sesuai dengan standar pelaksanaan bangunan yang sesuai dengan SOP-nya lah seperti itu. Jadi, nah, untuk itulah nanti kita akan memanggil lah, apakah mungkin di full VR, mungkin juga pihak Duta Mall terkait dengan bagaimana penggunaan apa, SOP ini bisa dilaksanakan. Muhammad Isnaini berharap dalam melaksanakan pembangunan harus memperhatikan dari segi keamanan pekerja wan warga nang berada di sekitarnya.